بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь аьлла-кх: «وخلق الإنسان ضعيفا». Адам гӀийла кхоьллина ду ша аьлла. ГӀийла ду адам, хьал гӀийла ду цуьнан аьлла. Дала гӀийла кхоьллина долу адам хьокъехь, цуьнан сифаташ вай охьабилгалдича, вай охьадагардича уьш. Цхьа сифат карийр дара вайна оцу адамехь, дукхах болу нахаца иштта хуьлуш долу сифат ду-кх иза. Даим адам цхьана хӀуманна сагатдеш ду, цхьана хӀуманна гӀайгӀане ду. Шега тӀекхаьчча хӀуманна, и ца товш шена хилча, цунна сагатдо цо, я цхьа балхе сатуьйсуш хилча, и болх шена тӀе ца кхаьчча, оцу балха тӀехь шен гӀуллакх ца хилча, шен йист ца яьлча, сагатдо цо, гӀайгӀане хуьлу иза. Эзаршкахь, эзаршкахь Дала шена дина долу диканаш уьш дицдой, и цхьа хӀума хьалоций, Делахь и хӀунда хилла теша соьца, иштта хила ма далара иза бохуша, и деррига дицдина Ӏа. Ткъа иза Далла хастам барна юкъадогӀуш дац иза. Дала шукар дар бохучух тера дац иза. Делаца гӀиллакх дац иза, даима тӀаккха ухуш, даима гӀовгӀанаш еш, даим дуьхьал жаловаться ца деш эр ду-кх вай. Иштта хила мегар дац бусалба саг. Даима дог хьадиллина хила деза цуьнан, муьлхха сингаттам, хало шена тӀееача: «Я АллахӀ, везан Дела, ахь динчунна реза ву-кх со. Ахь суна йина паргӀатоне хьаьжча, ахь эзаршкахь, эзаршкахь суна дина долу диканаш хьаьжча, я АллахӀ, везан Дела, ма доцу хӀума ду-кх хӀара», аьлла, иштта хила везаш ву бусалба саг. Цхьа хӀума хьалоций, цу тӀе ойланаш а йоьдий, ша дуьнен чу ваьлла дуьйна схьа цӀаллиг цӀа Дала шена цхьа дика ца динча санна, и шадерг дицдой, цхьа хӀума хьан муха лоцур ду бусалба саг, Делах тешаш, элча Делан салам хуьлда цунна, бакъвеш волу бусалба сага иштта дойла ма дац цо. Жайнахь цхьа къонах хьакхо-кх Ӏеламнаха, иштта шайн дийцаршкахь вуьйцуш ву иза. Дала Къуръан чохь доссийна долу сурат Ал-Ӏадият чуьра аят дуьйцучу меттехь хьахийна ву иза цхьаболчара: «إن الإنسان لربه لكنود». Дукхах болу нах, керста болу нах, цхьаболу бусалба нах а, уьш муха боху аьлча, кануд аьлла Дала цӀе тиллина царна. Кануд бохург хӀун ду теша аьлча, «الكنود هو الذي يعد المصائب». И ву хьуна иза боху, шена тӀебиссина болу сингаттамаш, халонаш, и хӀуманаш дагардеш охьахуу иза. «وينسى نعم الله عليه». Амма Дала шена дина долу диканаш, ниӀматаш уьш дицдо цо, уьш хьаха ца до цо, уьш дага ца догӀу цунна. Иштта адам ду хьуна и кануд бохург аьлла хьахийна-кх. Иштта хила йиш яц аьлла маьӀна ду оцу аятан, дукхах бахьана иштта бу аьлла, Дала царах ма дойла вай, везан Дела. Яхана заманахь Делан лайшах цхьа Делан лай хилла боху, чӀогӀа сингаттам беана, бала токхуш, хало ловша, чӀогӀа дуьхьал тиша хилла боху цуьнан хьал. «كان أقرع الرأس، أبرص البدن، أعمى العينين، مشلول القدمين واليدين», аьлла хьахийна-кх иза. Лазар кхетта, коьрта тӀера чо охьабоьжна хилла цуьнан, дегӀа тӀе чӀор дуьхьал эрча доккхуш лазар кхетта хилла цуьнан, бӀаьрзе хилла иза, цхьаллиг цхьа бӀаьрг цуьнан гуш ца хилла, ший бӀаьрг дуьхьал бӀаьрса чуьра дӀадаьлла, дӀадахана. Когаш сецна хилла цуьнан, куьйгаш сецна хилла цуьнан, парализован эр ду-кх вай дӀа. Ойла йиш дӀа, сурт хӀоттича мел дӀа ирча хьал ду цуьнгахь. ТӀехула долу сурт хьалаьцча, дукха баланаш эгна-кх цуьнга оцу саги, оцу къонахчуьнга. Иза дӀатаьӀна Ӏуьллучу хенахь, цо аьлла хилла боху цкъа: «الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به مما ابتلى به كثيرا ممن خلق وفضلني تفضيلا, элира боху цо. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلى به كثيرا ممن خلق وفضلني تفضيلا. Алхьамдулиллах, Далла хастам бу-кх, аьлла цо. Оцу АллахӀ Дала дукхах болу наха боссийна болу сингаттам ца белла шега, цӀанвина ша, кӀелхьарваьккхина ша, Дала сий дина шен аьлла, Дала ларйина ша, элира боху цо. فمر به رجل, цхьа къонах тӀехвелира боху цунна йистехула. И цо аьлла хезна цецваьлла, ва хӀоккхул лазарш кхетта, ва хӀоккхул кӀелвисина волу. Ахьа и боху, хастам бу-кх АллахӀ Дала со кӀелхьарваьккхина. Сенах кӀелхьарваьккхина хьо, сенах ларвина хьо Дала, элира боху цо. أعمى أبرص وأقرع ومشلول, элира боху цо. БӀаьрзе ву хьо, чӀор эцча даьлла хьан лазар кхетта. Цомгуш хилла коьрта тӀера меш охьаэгна хьан, когаш сецна хьан, куьйгаш сецна хьан, хьо сенах кӀелхьарваьккхина, хьуна хӀун дитина Дала аьлла, элира боху цо. Аса гӀийла хилла-кх, я вон ойла еш хилла-кх, тӀехваьлла вуьйцуш верг. فمما عافاك аьлла, сенах ларвина хьо, сенах кӀелхьарваьккхина хьо аьлча, аса Делан лайно хӀоккхул цамгарш шена тӀе эгна, ша цу дуьхьал жоп делира боху цо, ويحك, иштта хӀун олу ахь шега аьлла, иштта Дала ойла я ма ца еза ахь аьлла. جعل لي لسانا ذاكرا, Дала мотт ма битина шена ша хьехаво. وقلبا شاكرا, Далла хастам бан мотт, дог ма дитина Дала шен дагца дуьхьал, Делах кхера а кхоьру ша, Далла хастам бо ша, матца Дела ма хьехаво. وبدنا على البلاء صابرا, хӀара бала, хӀара сингаттам тӀебоьссина бу и ла, Дала дегӀ ма делла шена. Оккхул Дала дукха ниӀматаш делла-кх шена аьлла боху оцу Делан лайно. И ша долу хала хӀума дицдина, цу тӀе ойла ца йохуьйтуш, и вай хьахийна волу кануд ца хилла иза, шен ницкъ кхочу барамехь сингаттамаш бита а битина, Дала шена дина долу диканаш дуй, уьш дага а лаьцна, уьш дийца волавелла-кх иза. Вай хьан ма-виццара хала хилла цуьнан хьал. ДегӀа тӀера меш охьаэгна, чӀор эцча даьлла, бӀаьрзе а вора, тӀаккха когаш, куьйгаш сецна вора. ТӀаккха боху цо: «Алхьамдулиллах, везан Дела», аьлла-кх цо, хьо хьехаво мотт беллий ахь. Хьох кхера, хьуна хастам бан дог деллахь, ахь баийтуш болу сингаттамаш, баланаш ла дегӀ делла-кх ахь суна, олуш хилла цо. Вот и къонах санна вай а, и санна волу и къонах, кхиболу къонахаш, церан хьокъехь дийцина дийцаршха вай пайда эца беза. Даим дуьхьал цхьа вон хӀумах, цхьа сингаттам, цхьа халонах оцо дӀа а тасаделла, цух ойла еш, Дала дина долу диканаш дицдина Ӏен вай мегар дац иза. Делаца гӀиллакхах гӀор ду иза. Дала собар лойла, везан Дела, муьлхха тайпа вайна тӀебогӀуш болу сингаттама, цу тӀехь и ла чекхдовла. والحمد لله رب العالمين.